kaham khlainani bagwi ya. Yes, abo nango, Kaitor saimano. Kaitor saimano, chini ja ja nangmani chwng saimano. Aboni bagwi chini plan. Chini plan alada. Bible Matthew 18 verse 20 o kokno sao, tamo sa, "Norok khoroknwi eba khoroktham ani mungwi kuthum laikha hwnkhe, ang aro norok bai baksa tongo." Hallelujah. Amen. Kokrok de buji hi. Hallelujah. Bible sao, "Norok khoroknwi eba khoroktham ani mungwi kuthum laikha hwnkhe, ang aro norok bai baksa tongo." Koijon? Duijon. Chwng oro onek jon kwbangma tongo. Bible chwngno sao, aswk khe guarantee ri sao, duijon eba khabo tinjon. To chwng duijon no romliya, tinjon no sakha. Jekhane tinjon ano surio, ang aro borok bai baksa. Hallelujah. Amen. Totor na Jisu. Totor na Jisu. Kwrwi. Kwrwi. Obono no hino Christian. Abono no hino borok, oh, chwng khe Baptist, chwng khe Catholic, chini, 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 chini. Bible sao, norok tabuk phan se abo hai wnglai tongkha hwnkhe, norok o swngcharni borok hai tongmani tongma kwlaiya diba? O swngcharni borok hai khe tongkha hwnkhe, bahai khe Kaitor hao habwi manna. Hallelujah. Tabuk phano se chini Catholic, chini Baptist, chini hai, chini hai, chini, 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 chini. Ang Pitorni, ang khai tei kaisani, ang tei kaisani hinwi tonglaikha hwnkhe, bahai khe Kaitorni hao thangwi mannai? Paul de nongni bagwi cross o thwi, na Jisu Khristo de thwi? Paul ni kok khnana bagwi de, Paul ni sagri wngna bagwi de norok baptismo wng, that means norok Catholic, Baptist, denomination, organization tongna bagwi, bongni kokno sana bagwi de norok poito khlai na Jisu Khristo no bini langmano bagwi de poito khlai? Ang tangwi o kokno sa, ye, ang no hini saya. Khoroknwi eba khoroktham, khoroknwi eba khoroktham hini sakha, khoroksa o surima no Jisu tongo. Hallelujah. Ang bo borok surima o Kaitor a khoroknwi khoroktham hini sa hwnkhe, orono chwng bujimung phelaio. Je borok chuak nwngo, biri nwngo, tong sitra tongo, sikok tongmung tongo, buino nasleo, buino khamaio, borok khoroktham khe girja nogo phai surikha hwnkhe, abono Jisu aro to tongno. To tongno. Kwrwi. Kokhono kwrwi. Tangwi. Sumsok gwnang borok, papi borok no Kaitor hamjakya. Hallelujah. Kaitor kaisano chajakya, pap borok no Kaitor chajakya. Pap khlainai borok no Kaitor chajakya. Borok no ya, pap khlainai borok no Kaitor chajakya. Ezekiel 33 verse 11 aro sao, o borok no Kaitor nasleo, orthat pap no se nasleo. Bo pap bai eto je hachal, pap no eto je hamjakya, pap no aswk no nasik maya, bini joto no se khachuksa a suari no se, Lucifer no se, bini tongthai ni tolao khiklai. Hallelujah. Luke 10:19. Ang Soitan no nokha philikma hai khlaiwi, nokha philikma hai khlaiwi, chuknohani, Kaitorni a hani, Kaitorni rajyoni, Kaitorni sorgo rajyoni o swngcharo khiklai horjakmani ang nukha, hini Jisu sao. Hallelujah. Amen. Jisu thokok de sana, khe thokya. Jisu ja sao bo kubui no sao, Jisu ja sao abono kubui, Jisu ja sao abono. Bo tangwi bo khiklai rwjak kha hwnkhe kok khnaya. Tangwi khiklai rwjak kha hwnkhe kok khnaya. Borok tangwi kok khnaya wngkhe bini bisingo o borok je khiklai rwjaknai phai se bo Kaitorni kokno khnaya. Emon borok tongo, emon borok tongo, chuak nwngo, emon borok tongo, khokno tongkho tabukbo, emon borok tongo, huino tongkho tabukbo, tabukbo non Christian rok kokno saya, Christian rok se. Tabukbo nwngwino tongkho, bongni poito obono, bobo mothani borok se hinwi. Hei, atwiya, dimag kharap ta hwnwi. Mothani borok khnaya khaino wngo, mothani borokno khogwi ma khaino wngo.